Meghalaya la pen Karbi Anglong ang bong ron thama keti thur thu ji ang ring pu thot ke klang pon thu pini arsik jeda berta la henlo adoya hoi malom jat semet ni jang Karbi Anglong Meghalaya hoi pen che koi not arong lang hem piam i arong long ron thama soki thur thu ji pu thot ang ring ke klang pon thu adoya hoi alam ki thir thip kawe dera jok ke dam tang anarni la pen te non puanta ron thamaso la puson halapu Meghalaya la pen ni jang Karbi Anglong district che bohong chehuri mate ron chi thurbom lo la pen te awe parbom lo lason si pini le thota Meghalaya pen pang thek thea chum mang atum hem kong long pen hum kret throk nang pache jeng si Karbi Anglong alu nang lut jok si adoya hoyalong ke do KSA am i head branch asai hematar pang thek he hui ing sekte kang la pen te asai hem sidame sabi hei hui theng te kang dak det pusia doya hoilong ke do KSA claim bang pusar James rong phar pherang ke tuma phan than pachini pon tang te la puson Meghalaya so Karbi Anglong arlo la puson ot lang no nang ke claim long lok ke isi mun thi me alang tang te haladak am ialong raikom sai khi mate ke ton ke lang asai che claim me det ma mate raikom sai kya tum thek dun long le det ma mate thek dun long lor talang dun ding ma aduya hoyalam ki laki awe par etta pipo si non pinyan ta a hoyalam jodun ede aduya hoyara ki mesena ke ja bang fu mate inura nok bia phansi non puta towar tolang prong sido tangte la pu anarji dingklui aduya hoyara ki mang CM Dr. Tuliram rong hang pichun pipon thek jima mate la puson ron thamaso pachi thur bom langma lake non ke wang jia por si chini pon ko lang hem pipen berta life ferang ke Robert Bay report Yol hello nitum dak am i head branch KSA office lo komane ot lang no tum ing haba sabi stame theng dak lo pen dak office benar ketar an stame lo tum insect hello non thang ta vepin lo he tum fresh lo Fransi Karbi solang do ora dwana phan kache song kardom kajer lo kardom to non nilitum ke do lo ke am i dak Meghalaya aduya hoilong kache do not dak labang so arong adung sinilitum dolo dak nitum kesing long pho office dak ami head branch kapethik pontang asai hem lo lasi atumi arnikang sam nilitum pu jerpo tumpen gari pen nang jui bom hut labang so dak office along a flag a banner ang hap pustame mesen me atlang bonstame isi ningduk alama bangke pini ang crack pen dak chirok tokora datum bir talong si Meghalaya pen administrative law and order tum pen thang order ave pen alang litum pu Karbi Anglong ar loan nang lutsi alang litum ko PPSI GPS lo ne nang claim lo la pen lo so nang kelang do nang chari don a hok berta kelong je phanili tum kewang labang so kewang hot pen gari humni bang ke nili tum ma chi tong don lo la pen der phi da office nang chele lo nili tum dak banner ta thek long le flag ta che thek long le la pen ing half sta me ta la theng dak la si labang so asai phan tong sikot dang nilitum hemlong nilitum adung jong temporary patrolling outpost atum ke do hadak do nitum dam pen arjudam si ine lohya gari motor ka cheng nang nitum aphan information nang pima kulobon sta lang nitum ta information long unde law and order administrative na thang na pachini me gawe usalang nitum kudon lo samuni chini ne stame alang nitum aphan si lamang so office lapen lamang so asong hem kapahino asai lang no ke claim ke hon the me melo lapen labang solong ahok akang sai kelong ji phan noni tum dak hamren police station kaparlo tuma singson sir IC alang li pensi ritar li pon bomlo asi madu according je jok le claims tame ni tum song hin pen alang li tuma phan so dak pen remlo lapen kewang ji arni la puson ki claim kle ji phan si ni tuma song pen tuning relo pardon